La nuit était tombée sur l'océan avec une lenteur lourde, pareille à un manteau de cendres. Les flots, jadis familiers, n'étaient plus qu'une étendue insondable, hérissée de brume, où les étoiles filaient sans repère. Sur des radeaux de bois poli, ballottés par des vagues orphelines de terre, des silhouettes veillaient dans le silence. Ils étaient peu nombreux, une poignée d'hommes et de femmes à la peau ambrée, vêtus de tissus drapés aux couleurs fanées par le sel et le vent. Des enfants dormaient en boule contre eux, entourés de talismans de cuivre et de coquillages, veillant de leurs rêves. La terre d'Atlante n'était plus, engloutie dans un spasme de vagues noires et d'éclairs. L'île avait disparu dans le chaos, les cités blanches et les jardins suspendus, avalés par l'abîme en une nuit sans aube. Ceux qui s'étaient échappés portaient la mémoire de ce monde perdu, non sur des tablettes ou des rouleaux. Ceux-ci avaient coulé avec les palais et les fresques. Mais, désormais, dans le tressage plus fragile mais plus vivant de leurs souvenirs, de leurs contes transmis à la lueur de feux précaires, dans la rumeur murmurée des prières pour les disparus. Parmi eux, Asha serrait contre elle une petite boîte de pierre gravée de spirales. Sous ses doigts frémissaient les secrets millénaires des prêtres astronomes. À la proue du radeau, Eno, le sculpteur d'obélisques, lisait le ciel, cherchant dans les chevaux des constellations troubler les indices d'un futur possible. Il lui semblait que les étoiles elles-mêmes chancelaient sous le choc du cataclysme. Là où jadis brillait la couronne atlante. Cet arc d'astres alignés qui surplombait leur île ne restait plus qu'un vide, une blessure sombre dans la voûte céleste, comme un portail par où s'échappait la mémoire du monde. Ils glissèrent ainsi, nuit après nuit, inventant de nouvelles prières. Les enfants, persuadés que la mer finirait par expirer et recracher leur temple, enfouissaient chaque soir sous leurs paumes de minuscules pierres taillées, porte-bonheur d'ivoire, copeaux de l'ancienne cité. Lentement, la faim s'invita sur les radeaux, spectrale et insidieuse. L'eau douce était rationnée, le soleil tapait fort, puis c'était la pluie et le froid. Pourtant, la peur du néant, de la dissolution totale, était surpassée par une autre certitude. Celle d'être porteur d'un fragment de ce qui fut, semence dérivant sur le vaste monde, promise à une résurgence. Un matin, Eno se pencha au-dessus des vagues. L'histoire ne fait que commencer. Chaque légende et chaque mystère attendent d'être découverts. Fermez les yeux, laissez-vous guider, détendez-vous. La vidéo complète pour dormir vous attend sur la chaîne YouTube de Saga Ancestrale.